Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona noyingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio inkeza lami igama ngumfazi Ntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagomede manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu kumshubelo umsakazo Ukhozi FM ubengelela mpanzo sola ngokuqhabheza emcimbini laphana ke ngane zakwethu kuze ngemuva kweposti ethe ukutrend enkundleni zokuxhumana lakho nisoleze kade lidedela ama caption osuku laphana ke ekade kuqhama isihloko sithi ke igidigidi ngokuqhabheza komsakazo Ukhozi FM phela ngesikhathi singakanani ngithe sengibona intokazi kaMpanzi ubengelela esefake sona lesithombe ebhaleke umbuzo ethi ke sekuphele zona izinews yini ke la ebona khona ukuthi ke engathi le posti ebekade igudla naye ke ngane zakwethu abantu bathe ukukhomenta kule posti kade ifaka ubengelela ekhasini kuFacebook omunye lapha abahlukene phakathi bathe ukukhomenta abanye bavumelana naye ukuthi ke mangabe umuntu kumele uyimele into yona lapha kungenzela abantu laphana ke bathi ke umunye ebemxeka ukuthi ke laphana ngomsebenzi ungathola ukuthola sekuthiwa lapha uyaphela ngenxa ukuthi ungumuntu osebalazweni ke lapha ubhalula ukuthi ke bheka izenzo zakhe zingakumoshela umsebenzi umuntu omnyama ulichitha kancane kancane iphalishi lomunye umuntu kushekela mntwanana wakadloma lapha uBinks qhubeka nempilo yakho ukhohle laba basho kwabo lo mhlaba wakho abantu ubeyakhuluma and beyohlala bakhuluma wenza kahle or wenza kabi le impilo yakho usilindile zungu kamthetho uthi ke kanti bengelela wagana nini wacaca nini bakithi kumele uhulaze emphakathini ukuba umsakaza kusho ukuthi ke awusaqoki ngendlela ejabulisa wena bengelela uyacula nawe nalo ilungelo lokugqoka ukhululeke kokukhona ngane zakwethu baningi kakhulu bathe ukuphawula usibusiso xola uthi leyakhaliso lezelawe lumfulu ugcwele wasenameka isithombe ke la ubengelela kade bonakala khona ke eqhabhezela unikho bantwana ntoli uthi sothi size sithiwa semisiwe Ukhozi FM ngenxa ke yokuqhabheza umlilo evikho uthi wena udinga indoda ngeke mfa uzokuthatha kuphela wonke lo msangano wakho unsindiso Ntsimchunu eMtuba uthi ke yizo impela ezihlabahlosile lezi ezingazenza siyothenga iphephandaba kwanini sibe uthi ke badidwa ubuhle bakho Binks nokubona into enkulu ngane zakwethu baningi kakhulu abathe ukuphawula angeke size sibaqede lapha ke ngane zakwethu kodwa mina ngizofisa ukuzwa ukuthi wena mhlambe luthino lwakhuvo ungalolu daba ake sivele hlana comment section ke ngizwe ukuthi luthino lwakhuvo ngalolu daba mina ngilasibona ngane zakwethu sengiphuma nje na kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu